3 pagi, keringatannya masih agak banyak, alhamdulillah. Coba tes berapa? 36,3. Ini karena pindah ke ruangan yang AC-nya agak lebih dingin nih. Alhamdulillah. It's okay. Tadi udah baru aja dikasih VCO lagi 1 sendok makan. Sembuh ya, sayang. Tiba-tiba Nal mau buang air besar, nggak diliatin kok ini kepalanya dong. Tuh buang air besar, semoga mencret jadi keluar patogennya. Kan nggak dikasih makan dari jam berapa ya kemarin ya? Mami nggak ngasih makan kamu. Dari jam 5. Wah, sekarang udah jam 3 pagi. Udah 10 jam ya? Udah 10 jam puasanya. Cuman masuk VCO herbal tea. Mencret gak deh? Hah? Coba dilihat. Mencret? Terusnya pengen... Ternyata nggak jadi nggak jadi pup. Nggak tahu, nggak bisa pup katanya. Ya iya, orang puasa kok. Apa yang mau dikeluarin, Dek? Udah bobo lagi? Bobo emang samping Dedi? Nggak di kamar Kak Kimi? Sini diukur lagi coba. 36,1. Allahu Akbar. Nambah. Alhamdulillah. Nambah. Mungkin wajahnya agak ceria ya? Nambah, Mami. Enggak tuh, turun suhunya. Gimana kalau Nal merasa lebih sehatan? Iya, alhamdulillah ya. Kurus banget tapi jadinya. Turun suhunya udah 36. Tuh udah smile. Kalau nambah mai kuning. Kuning. Alhamdulillah anak sayang. Tapi jadi kurus banget tuh, lihat tuh tangannya tuh. Kurus banget. Ya dikasih VCO doang. Iya. Terus disuruh air doang. Curhat dia nih pagi-pagi. Udah boboan lagi Mami Sisi ya. Suasana pagi ini coba dites lagi. 37. Belum terlalu normal juga ya. 37,3 yang kakaknya. Naik lagi dikit. Karena kelaparan akhirnya saya kasih makan sop bonbrot, sop ayam. Yang ini udah puasa berapa jam Kak? Dari jam berapa sih? Kimi dari jam 6 sampai jam 7. Dari jam 6 sore sampai jam 7 pagi ini. 13 jam. Yang ini lebih banyak nih. 15 jam puasanya. Ya udah, yuk makan sekarang, Dek. Ayo, Dek, sayang. Bismillah dulu, doa dulu. Allahumma barik lana fima razaqtana. Udah. Yuk, selamat makan. Semoga makanannya menyembuhkan ya. Sebelumnya mau nasi uduk. Tapi untung ada sop ayam, ya udah sop ayam. Lagi nggak ada air kelapa juga. Kenyang. Ulu cuma makan dikit, ya udah nggak apa-apa, jangan dipaksain udah. Untuk Mami itu. Enggak, aku mau sop. Oh, mau kuahnya. Kalau mau kuahnya aja harusnya tadi minum kuah aja dong. Nggak usah pakai karbo. Ya udah, sip. Secukupnya aja. Tidak boleh makan, malah seharusnya air kelapa aja, tapi Kimi pengennya makan. Ya udah. Tadi harusnya pengganti makan karbo kayak gini. Kalau masih nggak normal suhunya, walaupun udah batas normal, tapi belum normal banget. Kuahnya yang penting sayang.
Kenapa tiba-tiba? Oh iya, lagi. Laparan ya. Nal semangat makannya ya. Berarti lapar banget ya Nal ya. Nal kemarin kan nggak sempet jus sayur. Green smoothie. Nal lebih lapar dari Kimi dia. Kenapa? Kenyang ya udah. Tinggalin. Dah. Kuahnya aja boleh. Kenyang? Nal? Kenyang? Ya udah. Daripada nasi uduk ya. Biasanya hari Sabtu nasi uduk. Ciki ciki cik. Precious, my love, my precious. Colek lagi dek. Ya. Ciki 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 cik. Pasien-pasiennya Momi nih. Nggak boleh kebanyakan nonton juga sambil sakit. Kan nonton tuh gelombang elektromagnetik dari gadgetnya. Yang kecil cuma makan dikit. Dan Momi nyari air kelapa ya nak. Aduh. Aduh sakit. Habis berjemur ada yang udah mulai demam lagi. Yang paling banyak makan nih, jadinya agak demam lagi. Enggak, cuma nunjukin. Kayak Kimi nanti air kelapa aja ya sayang, sama VCO ya sayang. Aku mau buah. Kalau ini jangan juga, nanti aja. Udah aja air kelapa aja dulu ya, air bonbrot. Ya, tapi kan nanti aja kalau yang gitu-gitu air aja dulu ya. Nurut ya. Ya. Herbal tea segala macam ya, Nal. Ya. Ini udah lapar belum? Nal, udah lapar belum? Belum. Kimi, kalau udah lapar, udah lapar. What? Udah lapar lagi? Air kelapa maksudnya mau sekarang? Iya. Gampang lapar kalau kakaknya nih. Ini minum air kelapa. Udah deh. Habis tambah lagi ya. Aku udah kenyang. Mau tambah? Tunggu aku ntar. Nanti herbal tea habis ini ya. Ya. Mau nambah air kelapa? Duduk. Kan ini pada mau minta gorengan ya. Jadi harus diukur dulu. Kalau udah sembuh baru boleh gorengan. 36,8 ya. Lumayan. But you're not fit too much. Salah. Iya, enggak. Tar, Itu ini. jangan di. Godzilla. Ih, berisik dah. Sekarang Kak Kimi buka poninya. Taruh ini turun. Nah, udah hilang. Buka ya. Bismillah dulu. Kim 36,8 juga. Ya udah kalian boleh. Sini, duduk di sini. Aku liatin wajahnya. Kalian sudah boleh air kelapa. Enggak. Kalian sudah boleh pisang goreng dan Pizza Hut. Tuh, langsung dia ngambil apa tuh? Kimi ngambil apa tuh? Ngambil apa ya, Kimi? Langsung makan apa, Kim? Tuh lihat pakai gitar dong bro. Benar-benar deh langsung gorengan. So are you ready for Pizza Hut? Yes. Oke. Jangan mukul. Juga. Ini mukul terlalu banyak curang. Tuh direkam. Curang jelek.
Minyak. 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 Mami. Apa? Minyak. Minyak belilah di warung. Minyak. Oh, minyak. Mami, mukul. Kimi. Mami, mukul ini. Kalau udah sembuh berantem. Kalau saling sakit, saling yayang-yayangan. Tadi sembuhnya pakai apa, Dek? Yang terakhir makan apa? Sembuhnya pakai apa tadi? Dek, yang terakhir. Yang terakhir makan apa sampai sembuh? Kimi, yang terakhir makan apa? Kimi. Astagfirullah. Kimi, yang terakhir tadi makan apa sampai sembuh? Apa yang terakhir kita makan? Pizza Hut. Tadi malah makan Pizza Hut nih pemirsa. Habis makan Pizza Hut nggak taunya malah ceria. Sakit adek. Kimi. Gak sakit. Lentrot kan lebih kuat. Makan Pizza Hut, makan es krim. Terus pulang-pulang tadi Kimi muntahin es krimnya ya, Kim. Habis itu malah sehat. Pusing deh. Gak kena. Gak kena lagi. Semoga malam ini bobonya anteng ya. Amin. Please like and subscribe. Dah. Begitulah kalau anak sudah sehat, mereka aktif lagi, berantem lagi. Jadi bersyukurlah momi-momi di rumah yang punya anak aktif. Itu tandanya mereka sehat. Seperti ini kalau lagi sakit kan masing-masing aja tiduran, nonton. Tapi kalau udah sembuh, seperti inilah keadaannya. Semua patut disyukuri. Oke, sekian dan terima kasih. Begitulah perjalanan penyakit batuk, pilek, demam yang dialami oleh kedua buah hati saya. Siapa tahu dapat menginspirasi para momis semua yang menontonnya untuk mengusahakan sekuat tenaga home treatment di rumahnya. Oke, sekian dan terima kasih. Please like dan subscribe supaya saya lebih semangat untuk berbagi cerita-cerita home treatment dari pengalaman rumahan saya. Oke, terima kasih.